Assalamu alaikum 10th class. Previously we have done the first 3 paragraphs of the first lesson. Today we will start from the 4th paragraph. We will do the translation, then we will do exercises and grammar work. Come to translation. During a sermon, khutbe ke dauran, an Ansari, seeing some men from the tribe of Banu Salba sitting there, stood up and pointed towards them. Seeing some men from the tribe of Banu Salba के चंद लोगों को वहाँ बैठा देखकर stood up, उठ खड़ा हुआ, and pointed towards them, और उनकी जानिब इशारा किया और कहा, O messenger of Allah, ए अल्लाह के पैगंबर, their ancestors killed a member of our family. इनके अबाव अजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक फ़र्द को कत्ल कर दिया था. वी अपील टू यू, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, टू गेट वन ऑफ देम हैंग्ड, इनमें से एक को फांसी दे दी जाए, इन एक्सचेंज फॉर दैट, उस कत्ल के बदले में. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, The revenge of the father cannot be taken on his son. बाप के जुर्म का बदला बेटे से नहीं लिया जा सकता. The Rasul sallallahu alaihi wasallam was so well known for his justice. आप sallallahu alaihi wasallam अपने अदल के लिए इस कदर मशहूर थे that even the Jews, के हत्ता के यहूदी भी, who were the bitter enemies, जो आपके बदतरीन दुश्मन थे, brought their suits to him, अपने मुकदमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते, and he decided the cases in accordance with the Jewish laws, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुकदमात का फैसला यहूदी कानून के मुताबिक फरमा देते. He very strictly followed the commandment of Allah. आप अल्लाह के इस हुक्म पर सख्ती से अमल करते. If they come to you, अगर वो आपके पास आए, either judge between them, तो उनके दरमियान फैसला फरमा दें, और decline to interfere, या मुदाखलत करने से इनकार कर दें. If you decline, अगर आप इनकार करेंगे, they cannot hurt you in the least, वो आपको ज़रा भर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते. If you judge, अगर आप फैसला फरमाएं, judge iniquity between them, उनके दरमियान इंसाफ से फैसला करें. For Allah loves those who judge in equity, क्योंकि अल्लाह उनसे मोहब्बत फरमाता है जो इंसाफ के तहत फैसला करते हैं. जस्टिस डिमांड, इंसाफ का तकाजा ये है, दैट इट शुड बी अपहेल्ड इन ऑल द सर्कमस्टांसेस, अपहेल्ड बरकरार रखा जाए, सर्कमस्टांसेस हालात के इसको हर तरह के हालात में बरकरार रखा जाए. इवन इफ़ इट गोज़ अगेंस्ट वंस ओन सेल्फ, चाहे वो अपने खिलाफ और वंस ओन फैमिली और रिलेशन, या अपने कुंबे या रिश्तेदारों के खिलाफ ही हो. ऑल ऑफ हिज लाइफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज्ड अदर पीपल्स अफेयर विद जस्टिस एंड टोल्ड हिज कंपेनियन टू बी जस्ट. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी दूसरों के मामलात इंसाफ से तय किए और अपने साथियों को भी ऐसा ही करने को कहा. इट इज़ रिपोर्टेड, ये बयान किया जाता है, ये रवायत है, बाय हज़रत अली से, दैट अल्लाह's रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टू हिम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, When two men come to you for judgment, जब दो आदमी तुम्हारे पास इंसाफ के लिए आए, never decide in favor of the one without hearing the arguments of the other, तो कभी एक दूसरे शख्स के दलाइल सुने बगैर पहले के हक़ में फ़ैसला न करना.
It is then most likely that you will know the truth. اسی طرح اس بات کا قوی امکان ہے کہ تم اسی طرح سچائی جان سکوگے. حضرت امیر معاویہ reported Allah's Rasul as saying, حضرت امیر معاویہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, اینی رولر اور جج, جب کوئی حکمران یا منصف who closes his door on the poor, needy and the destitute, closes his door اپنے دروازے بند کر لیتا ہے needy ضرورت مندوں پر, destitutes محتاجوں پر, on the poor غریبوں پر. Allah closes his door on him when he becomes needy and destitute. تو اللہ اس پر اپنے دروازے اس وقت بند کرتا ہے جب وہ ضرورت مند اور محتاج ہو جاتا ہے. While حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was on his death bed, جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر مرگ پہ تھے, he proclaimed, انہوں نے اعلان فرمایا, if I owed something to anyone, اگر میں کسی کا قرض دار ہوں, اور if I wronged any person, یا میں نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو, اور damaged anyone's property or honor, یا کسی کی جائیداد یا وقار کو نقصان پہنچایا ہو, my person میری ذات, my honor میرا وقار, my property میری جائیداد are here یہاں موجود ہیں, he may take revenge on me in this world, وہ اس دنیا میں مجھ سے بدلہ لے سکتا ہے. There was a complete silence, مکمل خاموشی چھائی رہی. Only one person demanded a few dirhams which were paid to him. صرف ایک شخص نے چند درہم کا مطالبہ کیا جو اس کو ادا کر دیے گئے. Allah's Rasul صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم proved by his own example that no one could be more firm to justice than him, even if it was against his own interest or the interest of those who were near and dear to him. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مثال سے ثابت کر دیا کہ ان سے بڑھ کر انصاف پہ ڈٹ جانے والا کوئی نہیں, یہاں تک کہ چاہے یہ انصاف ان کے اپنے یا ان لوگوں کے مفاد کے خلاف ہو جو آپ کے انتہائی قریبی تھے. He decided every case brought to him by friend or foe. وہ ہر مقدمہ چاہے دوست یا دشمن آپ کے پاس لاتا, اس کا فیصلہ with justice without fear or favor, جانبداری یا خوف کے بغیر کرتے. A person of such magnitude transcends the barriers of time and space. اتنی عظمت والا انسان وقت اور جگہ کی بندش سے آزاد ہو جاتا ہے. People of all ages can find something in his life to provide them with guidance in their various fields of activity. تمام زمانوں کے انسانوں کو آپ کی زندگی سے کچھ ایسا ضرور مل جاتا ہے جو ان کی سرگرمی کے مختلف میدان میں ان کو رہنمائی فراہم کرتا ہے. The Holy Quran clearly mentions this aspect of his life. قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اس پہلو کو واضح تذکرہ کیا ہے. Indeed, بے شک, in the Rasul of Allah, محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, you have a good example to follow for him who hopes for meeting with Allah and the last day and remembers Allah much. بے شک تم لوگوں کے لیے, یعنی اس شخص کے لیے جو اللہ سے ڈرتا ہو, یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اور کثرت سے ذکر الہی کرتا ہو, اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے. That's all for today.